Спектакль кӑна мар, кинофильмсем курма та май пулӗ. Кӑҫалтанпа Пушкин карттипе кинотеатра ҫӳреме пулать. Анчах та хальлӗхе 18 муниципалитетри 20 кинозалтан проекта тӑваттӑшӗ ҫеҫ хутшӑнать. Культура шайне ӳстерме 2022-мӗш ҫулта 5 000 тенкӗ. Виҫҫӗшӗ спектакль курма, иккӗшӗ кинофильмпа килленме. Ҫӑмӑллӑхпа 14-22 ҫулти ҫамрӑксем усӑ кураяҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта республикӑри 102 пин ача ҫакна тунӑ ӗнтӗ. Раҫҫей культура министерствипе кино фончӗ пулӑшнипе 18 районпа хулара 20 кинозал ӗҫлет. Вӗсенчен проекта тӑваттӑшӗ хутшӑнать. Ку, паллах, тивӗҫтермест, терӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен кашни кинозал проектра пулмалла, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин вӗренӳ министерствин шкул ачисем пӑхмалли фильмсене суйламалла. Вӗренӳпе ҫыхӑннӑ картинӑсене кинозалра пӑхмалла. Ҫак ӗҫе культурӑпа вӗрентӳ министерствисен тивӗҫлӗ шайра йӗркелемеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Проектра хальлӗхе 32 культура учрежденийӗ хутшӑнать. Ҫак хисепе 213-е ҫитерме тӗллев лартнӑ.